Tim no peb tus ntxawm txawj txhua tsheb kaum av tiag tiag, txawj tau ib lub zoo nkauj tiag tiag. Paub tias no nws muab xus tsheb thiab muab nplai, nws mam xeem tso nplai na, nws mam xeem tso nplai rau ua lub log tsheb na. Zoo nkauj tiag tiag. No nws yog ntoo xwb, nws yog ntoo tham mas xaj. Peb tus txiv ntxawm nws ruam ruam na, nws ruam ruam, nws ruam ruam kam mas nws cim tau tej no tiag tiag, ua tau zoo nkauj tiag tiag. Paub tias qhov no loj loj txawm nkaus tus me tub no zaum, yus zaum twb tuab heev os. Yus zaum twb tau ne, ob tug no ob tug rub es lub, ob tug pas no, ob tug pas ntawm no yog ob tug rub lub tab, zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj tiag tiag, peb tus txiv ntxawm ruam ruam no nws ua neej ua tau kiag ua tau ob hlis nkaus mas ua tau na. Zoo nkauj tiag tiag, paub tias ua tau kaum tau av huv ho. Rub mas. A, yus tsis txawj a, ntxawm Xab thiaj txawj, yus tsis txawj. Keej tiag tiag, qhov no nws yog daim qheb thiab daim kaw ntawm lub tab ua tsheb. No yog kuv yawg na, no yog kuv yawg av tawv tawv, kuv yawg av tawv tawv kaus tsis laib. Haib tiag tiag, kaus tau av nchuav tau av huv. Tig tau khwv nkaus lub tsheb kaum av, tus txiv ntxawm Xab, tus ruam ruam ntawm no, tus ruam ruam zaum sab nram no nws ua na, nws ua tau ob hlis txwm nkaus, nws ua tau ob hlis txwm nkaus ua kiag tau lawm. Nws ntsia pom cov lawv tuaj kaus kaus kev ib vuag dua xwb na. Nws ntsia pom cov kaus kaus kev ib vuag dua xwb ces nws ua tau kiag ib lub tsheb zoo nkaus yog kiag lub tsheb ntawd na, nws zoo nkauj tiag tiag. Ob lub zog tig tau huv. Nws twb ua tau ib lub ces muab muag lawm na, ces nws rov qab ua lub no lub i mas nws me me xwb. Ces nws rov qab ua tau lub no zoo nkauj tiag tiag, thaij nej no xwb.